Na kale vhupo ha Mulenzhe kha ḽa Thengwe ho vha hu tshi vhonala vhathu vha tshi khou ita zwa u gwa muṱavha, fhedzi zwa zwino ho no vha na thaidzo ya uri milindi yo salaho i songo fukedzwa yo no shanduka u vha tshikwekwe tsha lufu. Naho zwo ralo, vhathu vha khou ḓi bvela phanḓa na u gwa milindi yeneyo. Zwa zwino milindi iyo yo ḓala nga maḓi hune yo no shanduka u vha haya ha ngweṋa. Vhadzulapo vha ri vha khou tshila nga nyofho ḓuvha na ḓuvha vha tshi khou shavha dzone ngweṋa. Ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani, nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Kha ri lavhelese muvhigo une wa khou ḓa na Ndanganeni Mudau. Kha vhadzulapo, milindi iyi yo no vha bako ḽine tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe u nga mangala wo no livhanyisa tshifhaṱuwo na ngweṋa. Nṋe ndo nyaga u rwiwa nga ngweṋa hafhaḽani, ndo nyaga u nthwa hanefhaḽa mashudu hezwi ndi tshi tou tshimbila ya ngo ḓi ḓa ya rwa nngwa yanga maḓi aḽa ḓa ntshela muvhiluni nda shavha nda ṱuwa nda ima seli hangei heiḽa nngwa ya ṱuwa nayo ya swika ya ṋuvhela nayo hafhaḽani heyo ngweṋa nda tsha bebwa thi a thi vhona. Vhadzulapo vha ri vha dzula mbilu dzi muṱanani nga ṅwambo wa ngweṋa dzenedzo dzine dzo no wana vhudzumbamo kha milindi yo ḓalaho maḓi. Muthu une ra nga mu vhudza uri nnyi ende vhaṋe vha shango u nga si vha vhudze tshithu ngauri ndi vhone vhaṋe vha ḽo. Nga murahu ha u gwiwa ha muṱavha, milindi ya siwa yo ralo hu songo valiwa ndi zwone zwine zwa khou kunga ngweṋa dzenedzo. Vhadzulapo vha dovha hafhu vha vha khomboni ya u kavhiwa nga malwadze. Masiandoitwa a u ṱangana na ṅwananga ndi ka uri o lwala vhulwadze ha balazia hune ndi zwi na miṅwaha ya sumbe kana ndi ri 7 a tshi khou lwala vhulwadze ha honovho ha balazia u swikela na ṋamusi ha thu wana dzilafho. Zwenezwi zwiito zwa u gwiwa ha muṱavha vhuponi ha Muledzhi kha ḽa Thengwe ndi zwithu zwine zwa khou itiwa nga nnḓa ha mulayo. Phesenthe khulu ya vhathu vhane vha khou gwa muṱavha vhuponi ha Muledzhi ndi vharengisi vha muṱavha, vhafhaṱi na vhadzulapo vha tshi ṱoḓa u ḓifhaṱela. Muṱavha wonoyu u shumiswa kha u foroma zwidina, kha u suka daka na kha themamveledziso, zwine zwa ita uri u ṱoḓiwe nga vhunzhi. Vhadzulapo vha ri zwa u bvela phanḓa na u gwiwa zwi khou vhea vhutshilo havho khomboni. Vhunzhi ha vhathu vha ri vho no ṱangana na ngweṋa lunzhi, huṅwe na u shavha vha wana hu si na vhushavhelo. Nṋe ndo nyaga u rwiwa nga ngweṋa hafhaḽani, yo nyaga u nthwa hanefhaḽa. Mashudu hezwi ndi tshi tou tshimbila ya ngo ḓi ḓa ya rwa nngwa yanga, maḓi aḽa a ḓa ntshela muvhiluni. Nda shavha nda ṱuwa nda ima seli hangei, heiḽa nngwa ya ṱuwa nayo ya swika ya ṋuvhela nayo hafhaḽani. Heyo ngweṋa nda tsha bebwa thi a thi vhona, ya mavhala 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 matshena, ngweṋa heyo yo hula. Zwino zwi vho ri fha thaidzo zwi vho ri tshuwisa badi mani, nga maanḓa riṋe vhaṅwe ro no lisa ri ḓa ri ḓo dzhia zwifuwo fha zwi vho ri shavhisa a ri ḓivhi ri nga ita hani. No ri arali si vhana nṋe ndo kaidza vhana hafhaḽa vha ḓo vho rwiwa nga ngweṋa vhana havhaḽani hafhaḽa, nda to kaidza nṋe nda ri vheo vhana ni singo tsha bambela hafhaḽani hu na ngweṋa khulu vha sa tende nda vhidza vhathu vhahulwane yo vhamba tshuluni nga hafhaḽani i nṱha nda ni khou i vhona ngweṋa ḽono shango vha tshi thoma u lima uri e matsina hu na ngweṋa khulu na matsina i hone zwino vha khou vhona na musi kha yo bva yo yo bva fhaḽa hu khou tou ntsukela vhuṋu vhuṋu ndi khulu yo bva nga hafhaḽani yo ṱuwela hangei khulu yo ṱuwela hangei yo ḓa ya mona hafhaḽani zwino yo ri e hafhaḽa murahu zwitanda yo ṱuwela ngei iṅwe i hafha zwi amba uri ri khou ṱangana na thaidzo no vhavha nga maanḓa hafha hu na iṅwe ngwena hafha hu na iṅwe ngwena nga hange murahu hanga hange nga hangeini i hone iṅwe nga hange phanḓa nge hu na dziṅwe dzi na vhana na khou pfa uri shango ḽo tangwa nga hange murahu hanga i hone ngwena ngani efho ri tou tshimbila nyana tori ingafho hu na ngwena khulu badi futhi Zwino ra tou tshimbila donngi dziṅwe dza tshi ḓa nga hanefha hafha a tshi khou lila i khou rwa zwifuwo, zwino zwi vho ri shavhisa mani ngori kharali ṅwe ḓo wa tshimbila nga hafha a maḓi a mangafha i rwa maḓi a khou vhuya hanefha fhasi fhasi ya rwa, zwino a ri tsha ḓivha ri nga lila kha nnyi. Vho lingedza vha ri hei vha khou bommba maḓi vha nga bommba maḓi aya vha ri khou bommba ndi tshi a shela kule vha nga bommba maḓi hafha o ḓala ngeno o ḓala. Ngei murahu ho ḓala ngeno murahu back ho ḓala zwino ngoho hafhanoni shangoni a huna thaidzo ri na thaidzo ende a ngo tsireledzea ndi e muthu a na vhana arali ndi sa to ḓa hafha ndi tshi semana navho a vho no rwiwa kale vhana afha. Zwezwino muṅwe vho ṋuvhela nga hangeini vho to muṋula haningei hu na ngweṋa nnzhi hangei vho ṱavhanye vha muṋula wa musidzana. Vhaṅwe vhadzulapo vha ri zwa u gwiwa ha muṱavha zwi vhuyedza muthu muthihi fhedzi, ngeno vhone zwimela zwavho zwi khou fa nga u nwela khothe na nga mukumbululo. Vhaṅwe vhana vho no ḓi nwela khothe vha tshi khou vhona u nga milindi yo ḓalaho maḓi ndi fhethu hune a hu ngo tsa lune vha nga bambela. Haya madindi riṋe a khou ri vhaisa nga maanḓa ngauri ri na vhana, havha vhana vhe ra vha beba vha khou ḓa vha tshi bambela. None 2024 hu na vhana vhavhili vhe vha ḓa vha ṋuvhela vha bviswa nga muṅwe mutukana ndi henefho ndi tshi khou kuvha. Zwa zwino ndi pfha uri a hu na mbuyelo ine ya nga pfhi lushaka lu khou wana yone ngauri masimu afho hune ra khou ri ri khou lima hone ndi maḓi fhedzi, a hu na uri vhone vha ḓo ṱavha muroho, a hu na uri vha ḓo lima mavhele, zwi khou fa nga maḓi ngori maḓi o ḓalesa haya o gambiwa kha madindi. Ee, zwino zwi vha zwi khou sia riṋe ri kha tshinyalelo. Zwa zwino vhana vha khou dobiwa, vhana vha khou ngalangala, ri ḓo wana vhana vho lovhela nga ngomu maḓini haya ngauri haya maḓi o ḓalesa. Mugodi u khou gwiwa u tshi khou ḓi ya phanḓa u swika zwino. A hu na na tshine ra khou vhona na mbuyelo yatsho na kha shango na tshithihi. Ri khou sokou tou vhona uri hu khou pfuma muthu muthihi vhaṅwe vhathu vha tshi khou fa nga nḓala ngori ro vha tou tea u tou itwa mushumo une muṅwe na muṅwe u khou kona uri a kone u ḽa vho a tshi fura vho sa muṅwe na muṅwe. Zwa zwino zwi amba uri a huna, ro tou vhangelwa tou ri ri vhe na dzimpfu hafha nga ha maḓi o ḓalesa maḓi na dzingweṋa hedzi ngweṋa dzo ḓala nga maanḓa a huna dindi ḽi si na ngweṋa i re hangei vhubvaḓuvha i na vhana. Hu na mbili dzi re kha heḽi ḽa vhukati, heḽia ḽi re vhukovhela na ḽone ḽi na ngweṋa. Ngweṋa dzo hula dzi ri vha tou humbela vhone uri na vha Nature Conservation kha vha ḓe vha ḓe vha dzhie dzingweṋa vha ṱuwe nadzo. Vha ḓe vha tale hafho nga ngomu, vha ḓe na vhaḽa vhathu vho tala vha dzhene nga ngomu maḓini vha bvise ngweṋa hedziḽani ngori zwa zwino a hu na uri zwifuwo zwi nwa gai maḓi. Zwi tshi ḓa zwi tshi khou nwa maḓi zwi khou rwiwa nga ngweṋa. Haya madindi hu khou gwiwa muṱavha wo puḽasiṱela dzinnḓu, wo fhaṱa, hu khou gwiwa hezwi mvula i tshi na Haḽa maḓi a khou ḓa tshi dzhena nga ngomu oṱhe a no bva zwitentsini a khou ḓa tshi fhelela hafha nga ngomu. A huna muthu une ra nga mu vhudza uri nnyi ende vhaṋe vha shango u nga si vha vhudze tshithu ngori ndi vhone vhaṋe vha ḽone. A ri a ri tsha ḓa ri vho tou ya kha milambo heiḽa ri ya ngei matungo ngori hafha hu na dzingweṋa ri nga si tsha kuvha hafha. Kha hu tou vha hu tou imiwa u gwiwa muṱavha hoyu uri haya madindi a si tsha ya phanḓa kana vha tshi khou kona vhene vhane khou vha ri vha khou gwa kha vha ri vha ḓe vha fukedze. Ngori tsho sala ri ḓo wana vhana vhana vho nwela khothe hafha nga ngomu. Zwiṅwe ndi zwezwo tou ri vhana vha vha vho nwela khothe nga ngomu maḓini vha ha dzhena muthu wa mutukana no pfhi Isaac a vha ṋula ra vha rwa dzithumbuthumbu nga muṱavha uyo vha ṱanza maḓi lune arali ro vha ri songo ita zwezwo zwi amba uri havha vhana vha ḓo vha fela nga ngomu maḓini. Masimu a na maḓi ri nga si ṱavhe na muroho u ḓo ṱavhisa ni ngori muroho wa ṱavhiwa hu na maḓi u ya tswuka mavhele ri tshi lima a khou tswuka. Ee, ndi maḓi fhedzi afho masimuni nga ngomu. Vha songo ṱutshela kule, ri khou vhuya zwenezwino musi ro thoma ra fhira nga mavhengeleni. Migodi ya miṱavha ine ya khou siwa i songo fukedziwa ndi ine ya khou vhilaedzisa vhabebi vha vhana vhane zwa zwino vha khou lwala nga murahu musi vho bambela maḓini a re migodini iyo ngeno vhaṅwe vha vhana vho tonela khothe. Vha ri u isa phanḓa na u gwa muṱavha zwi siho mulayoni ngei tshiṱirikini tsha Vhembe ndi bomo ye ya lindela u thuthuba arali maga a mulayo a sa dzhiiwa nga u ṱavhanya. Muvhigo washu u khou bvela phanḓa. Vhupo uhu he ha vha hu midavhi ya pfulo ho no shanduka milindi na philiphili dzine musi mvula i tshi na, maḓi a ita miḓalo hanefha milindini. Vhaṅwe mufumakadzi vha ri ṅwana wavho o kavhiwa nga vhulwadze nga murahu ha musi o tambela maḓini o imaho. Vha ri ṅwana wavho ha athu wana dzilafho tsha miṅwedzi na miṅwedzi zwi tshi bva kha zwine ha pfi hu na ṱhahelelo ya mishonga vunḓuni. Masiandoitwa a u ṱangana na ṅwananga ndi ngauri o lwala vhulwadze ha balazia vhune ndi zwi na miṅwaha ya sumbe kana ndi ri 7 a tshi khou lwala vhulwadze ha honovho ha balazia u swikela na ṋamusi ha thu wana dzilafho nga rizini ya uri ndi tshi mu isa sibadela kana ndi tshi mu isa sibadela vha khou sumbedzisa uri treatment ya balazia a iho. Ndi nga vha ndo no ḓi tshimbila no swika lu luraru kana luṋa ndi tshi khou ḓi ya haningei u swikelela vha tshi tou vha vha ri a ndi vhe ndo ima vha ḓo mpfonela murahu uri philisi dzine dza khou tea u lafha ṅwana dzi hone mara u swika na ṋamusi a thi thu wana khoḽo. Ṅwana a tshi a tshi khou shisha kana a tshi khou ṱambuluwa nga Tshivenḓa a tshi fhedza u shisha hu bva malofha always tshifhinga tshoṱhe zwi itea ngo ralo zwi amba uri heneyi miṅwaha ya 7 yoṱhe u khou ṱangana na challenge yo tou raloho. Hu khou vhangiwa ngori o bambela kha maḓi a re na tshitzhili, ndo to tshi hangwa dzina ḽa hone, tshine tshi vhanga vhulwadze ha balazia. Zwi amba uri maḓi a hone a vha a sa khou elela. Ṅwana ndi ṅwana a nga si pfesese, hu ḓi tou vhona uri zwa zwino vhana vha vha kona u zwi vhona uri hu na khombo ngauri hafhanoni madindini u sumbedza ho no vha na khombo ngo sumbedzisa uri hu khou pfhi hu na ngweṋa ngauri vha musanda vho ḓi tou huwelela na khoroni uri kha ri gade vhana vhashu ngori hu na ngweṋa hafhanoni madindini. Nṋe ndi nga tou vha ndi tshi khou tou vha na lutamo lwa uri arali vha environment vha tshi nga ḓo kona vho hu valiwe hafhanoni ngori zwi sumbedza zwi khombo kha vhana vhashu na zwifuwo ngori hafhanoni vhathu vhanzhi vho fuwa dzikholomo na dziḓonngi na dzimbudzi. U ḓi tou vhona uri a ri thu vha vhona tshiwo tsho uri zwo itea mara nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ngori a ri ḓivhi zwi nga kha ḓi itea ha wela ṅwana kana ha wela zwifuwo. Thuso ine nda khou i humbela ndi khou humbela kha vha Department of Health hanefha Limpopo uri ndi khou humbela uri nṋe ṅwananga a wane treatment because zwi khou mu affecter. Zwi a itisa uri nṋe na ṅwananga ri sumbedze a tshi nga u na anger kha nṋe une nṋe khamusi a thi khou mu ṱoḓela dzilafho ndi tshi khou zama nga nḓila dzoṱhe uri ndi wane dzilafho. Zwino nda ndi khou humbela vho arali SABC tshi nga kona i ngwanele uri ṅwananga nṋe a kone u wana dzilafho and I'm quite very sure uri hu ḓo vha hu si ṅwananga a yeṱhe ane khamusi u na problem ya balazia hu ḓi tou vhona uri vhaṅwe vhana vha khou bvela khagala ngori vhathu vhe vha khou bambela vhananyana ndi vhanzhi vha vha khou tambela hafhanoni madini. So khuwelelo yanga ndi uri zwi nga vha hani muhasho wa ita uri ṅwana a wane dzilafho ngori it's been long ndi khou tshimbila ndi si khou wana thuso. Ro ita na u dalela mme we ṅwana wavho a nwela khothe ngei milindini ya Muluḓi, he nangoho vha ri ṱalutshedza zwo bvelelaho. Naho zwi tshi kha ḓi vha vhaisa vhukuma, vho eletshedza vhaṅwe vhabebi uri vha kaidze vhana vhavho uri vha tambele kule na milindi yeneyo. Nda wana khoḽo yo no khou bva fhano hayani, ha pfi ṅwana o wela maḓini. Nda ri gai, ha pfi madindini. Nda ri zwi na tshifhinga tshingafhani, ha pfi zwo no vha na vho 30 minetse. Nda zwi kanuka nṋe ndi khou kala 30 minetse sa muthu muhulwane uri hai ṅwananga ha tsheho. Nga murahu ha zwezwo ha vha hu tshi khou lwisiwa uri ṅwana a bve nga vhathu vha vha tshi khou zama vho thusa vho sa vhathu vha thusa nga nḓila vha khou thusa ngayo zwa vha zwi tshi khou bala. Ndi tshi pfa vhuṱanzi hu pfa tou bva muṅwe muthu we a vha a khou bva lwani wa muṱhannga wa hanefha Mulodi a tshi ḓa ri ha nṋe ndi nga dzhena nda semana nazwo ndi nga mu wana ṅwana. Ngoho upfhi houḽa muṱhannga o mbo ḓi ḓa a dzhena nga ngomu maḓini a tshi mona a tshi mona a ri hafha ndi khou pfha uri hu na muthu a mbo ḓi mu wana a tshi wanala uri ha vha uri ṅwana o ṱuwa ha tsheho. Nga murahu ha hezwo ndo vha ndi khou ḓi founa founa uri hu khou itea mini hu khou itea mini. Nda vha ndi khou vhona vhuṱanzi ha uri ṅwana o ṱuwa ha tsheho. Nda ri hai zwo luga mara ndi tshi khou ri zwo luga ndo pfha uri ahuna zwiṅwe zwithu zwine nda khou tea u zwi amba. Ndi tea u amba uri zwo luga ngori ahuna tshithu tshine nda nga tshi tshentshisa. Na ngoho ro ṱuwa ra ya Tshilidzini, ri tshi swika Tshilidzini havhaḽa vhathu vha ḓisa ṅwana vho no mu ita postmortem. Ṅwana ndo mu vhona a kha sila vho ita zwine vha tea u ita zwa mushumo wavho. Nga ngomu hanga nda vha ndi sa tou tenda uri ṅwananga o lovha. Nda ndi khou sokou pfha uri nṋe ndi tshi swika Tshilidzini ndi nga vhona ṅwananga kana a wadeni zwezwo mara nda lutenda lufu uri ndi zwone ṅwananga o lovha. Nga murahu ha musi ndo no vhidza vhathu vha MTG uri kha vha ḓe vha dzhie tshitumbu, o ri a tshi dzhena kha heiḽa goloi nṋe nda fiḽa lufu nda thoma u zwi pfha uri ṅwananga nṋe o ṱuwa ndi zwa vhukuma. Houḽa ṅwana o vha a sa yi madendeni o vha a tshi ofha luṅwe maḓi o vha a tshi zwi ofha luṅwe zwo ya ngei maḓini na nṋe ro pfha uri zwi khou ri mangadza sa muṱa mara ro zwi ṱanganedza ngori hupfi o ḓa kungiwa nga mungana wawe a ṱuwa nae. U tou amba ngoho na fhaḽa fhethu nda sa funi no u sedza ndi tshi ya mushumoni ndi vha ndo sedza hanefhaḽa ndo vha ndi tshi ri ndi tshi sedza hafhaḽa fhethu mbilu yanga nda pfha i tshi dinalea ende hezwi ndi tshi vhona vhana vha khou tambela hafhaḽa ndi a ndi a zwi pfha uri ndi risk ngauri vha khou tamba hu si na muthu muhulwane ende hafhaḽa fhethu ya nge ra zwi tsheka nga hu na lurofhe hafhaḽa madindini aya a re hafha Mulodi hu na lurofhe ende vhana vha khou bvela phanḓa na u tamba. Zwino zwine nṋe nda nga to zwi amba vho sa mubebi sa mme sa makhulu vhathu kha vha kaidze vhana ngori hafhaḽa fhethu a hu ngo luga hu vha ho ya na zwana zwiṱukuṱuku. Vha nga ḓi pfha hu tshi pfhi ṅwana muṅwe o ṋuvhela hanefhaḽa kana o itea zwiṅwe zwithu ra si tsha tama vho uri hu dovhe hu vhe na tshiṅwe tshiwo fhano Mulodi tsho no nga hetshiḽa ngori zwa vhukuma u ṱutsheliwa zwi a vhavha a si zwithu zwine wa ri ṅwananga o ṱuwa o ya maketa kana ṅwananga u khou shumela Cape Town u ḓo vhuya u vha o ṱuwa lwa tshoṱhe lune vha nga vha ṱangana na nḓila na ḓuvha na ḽithihi. Tsivhudzo ine nda nga ifha vhabebi vhathu kha vha kaidze vhana. Na vhane vha khou tou dzula na vhomakhulu wavho na vhomakhulu kha vha vhe na ndavha vha vha kaidze uri ni songo ni songo ya na bambela madamuni hayo a re na maḓi a mvula ngauri thaidzo ya ngei fhasi hu na lurofhe a tshi dzhena hu na zwiḓi zwiṱuku vhono nga ḓo bva a tshi swika ngeini u khou farea ene tshawe u tou sa kha tshi tsela fhasi. Zwino nda ndi khou ri vhathu kha vha kaidze vhana uri zwithu zwi tshimbile nga nḓila sa kha vha vha vhona tshiṅwe tshiwo tshine hetshi tshe nṋe nda ṱangana ngatsho a si tshavhuḓi tshi a vhavha ende tshi a kwasha family. Zwenezwo musi ri kati na madalo ashu vhuponi ha Mulitshi, ro mbo ḓi pfa uri ho vhonala ngweṋa kha tivha ḽine ḽa vha tsini na bada. Vha ndondolo ya zwipuka vho mbo ḓi swika vhuponi honoho. Izwi ya tou vha khwaṱhisedzo ya uri vhadzulapo vha Thengwe vha khou tshila vhutshilo havho vhu khomboni. Vha khou tshila na zwira henefho khoroni dzavho. Ri kha ḓi thoma ra gidimela maragani, ri khou vhuya zwenezwino ri tshi bvela phanḓa na fhungo ḽashu. Vhaofisiri vha ri zwa u gwa muṱavha vhathu vha si na thendelo ndi mulandu. Vha ri arali lushaka lwa vhona zwiito zwi tshi khou itea, kha vha zwi vhige kha vha mulayo uri hu dzhiwe vhukando nga u ṱavhanya. U ya nga Vho Thovhele vha Thengwe, Vho Vudzitshena Nethengwe vha ri u gwiwa ha muṱavha a zwiho mulayoni nahone vhenevho vhane vha khou zwi ita a vha na thendelo, vha zwi ita nga u tou tswa. Vho ita khuwelelo uri vhadzulapo vha vhige avho vhane vha vha wana vha tshi khou gwa muṱavha. Ro vhuya ra humbela kha vha vha DMR uri ri wane ḽaisentsi ya uri hu gwiwe muṱavha hafhaḽa. Ngauri vha ita vha tshi ḓa vha tshi ita dzi inspection dzavho ra vhona uri ho no gwea nga maanḓa lune ri khou funa u thoma uri ri hu vhuyedzedze hafha ho gwiwaho. Ndi zwine u nga si ḓivhe arali uri vha musanda vhathu vha khou ya vha khou tswa muṱavha vha sa ḓi vha zwi ripota fhano kha tribal office. Ngauri arali vha vha khou zwi ripota havho vhathu ra tshi ḓo vha vhidza kana ra vha ripota kha havha vha DMR uri hu na hezwi zwe ra zwi imisa mara ri khou ḓi vhona zwi tshi khou ḓi endelela zwi tshi khou ya phanḓa. Zwa uri ngweṋa dzo tshoṱha a vho ngo zwi hanedza. Ngweṋa dzi a shavha kha milambo mihulwane ngei hu na mulambo wa Mulondoti u no khou tsa nga fhaḽa. Arali hu na maḓi manzhi dzi a shavha dza ya fhethu hune ha vha na madamu. Sa musi zwo no ḓi swika hafha kha vhone ri ḓo vha vhidza havhaḽa vhathu ra dzula navho uri hu khou bvelela mini, ra ḓo vha vhudzisa why vha sa zwi swikisi ngeno uri hu na hezwi zwine zwa khou itea hafhaḽani fhethu ngori nṋe ndi kale ro zwi imisa. Ri na phemithi ya hafhaḽani fhethu a yo ngo shuma ya fhelela, i songo shuma ya fhelela nga u vhona uri ha vha ho no gwea zwino ri kha ri thome ri hu vhuyedzedze hafhaḽani fhethu uri ro no hu vhuyedzedza ndi hone ha ri tshi ḓo vha ri tshi ḓo ita extension ya phemithi ine ra vha nayo uri zwithu zwi tshimbile zwavhuḓi. Vha bvise one word vha ri u songo tsha gwiwa stop. Ee ndi kale ro thivhela nṋe ri ḓivha uri a hu tsha gwiwa. Mara vhathu vha khou gwa. Ee mara a vha khou ri ripotela vha vhadzulapo. Zwa Maroma i khou vha ripotela. Vhathu vha khou bvela phanḓa na u tswa muṱavha hafhaḽani Muledzhi. Hai. Ende vhadzulapo vha Muledzhi vha kha khombo ya uri hu na dzi vha tshi gwa vha sia madindi o vulea mvula dzi tshi na hu ya na ho no vha na dzingweṋa vhana vha khou nupela vhana vha swima vha khou bammbela vha nga ri ndi swimming pool. So before hu tshi vha na khombo khulwane ri khou tou vha humbela riṋe sa dzomo ḽa lushaka zwa Maramani khomela vha dzhie action. Hai thina na thaidzo nazwo hezwo ri khou ḓo dzhia vhukando. Zwine ri ḓo Ri ḓo vha vhidza vhenevhaḽa vhathu na vhadzulapo ri ḓo ya ra vha eletshedza uri arali vha vhona hu na dzigoloi dzine dza khou ḓa hafhaḽa nṱhani ha uri vha ye vha ripote musanda ri ḓo ri kha vha ḓe vha ripote hafhaḽa. Ri ḓo vha fha na dzi nambara dzashu dza dzi theḽefoni uri arali vha tshi khou vhona na zwithu zwi no khou itea vha founele hafhanoni kha khoro ya lushaka. Vha muhasho wa zwiko zwa minerala vha ri tshiṱirikini tsha Vhembe zwa madindi ane a gwiwa a siwa o ralo a songo fukedzwa zwi nga vhanga khombo na mpfu dza tshivhalo, u tshinyadza mupo khathihi na u ṋaṋisa zwiito zwa vhutshinyi. Ndingedzo dzashu dza u wana maambiwa u bva thavhani kha vha musanda vha vhupo ha Muledzhi Vho Ntevheleni Nethengwe malugana na iḽi fhungo dzo vhuya fhedzi. Vhahashu ro ḽi suka zwo lingana. Ḽine ra khou bva u ḽi wana zwenezwi ri tsini na u ya muyani ndi ḽa uri thaidzo iyo a iho Muledzhi kha ḽa Thengwe fhedzi, na vhadzulapo vha ngei Samukomu fhaḽa ha Kutama vha khou lila nga migodi yo siwaho i songo fukedziwa vhuponi ha havho. Fhungo heḽi ḽi kha ḓi ya phanḓa fhano kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Mulayo nga u shume, vhadzulapo vha tsireledzee. Mathina ino mbekanyamushumo na dziṅwe vha dzi wana kha siaṱari ḽashu ḽa SABC Mafhungo ḽa YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus. Arali vhone vha na maṅwe, kha vha ri lume nḓevhe. Ri ḓo sengulusa mafhungo avho zwavhuḓi, zwidodombedzo zwashu ngezwo henefho. Vha songo hangwa uri heino mbekanyamushumo i dovhololwa u hashiwa nga Ḽavhuṋa u thoma u bva kha iri ya vhuvhili masiari henefhano. A vhe madekwana avhuḓi. Yowa.